Koda sekutheni na kwandinkohlakalo? Koba nini na imiphefumlo yami iphumele ezandleni zethu? Koba nini na? Ndiwubonile umzimba wowasetyhini umanxebanxeba, udunduluzile, uthe tywa ubutyadidi begazi, umfanekiso ndishiya ndixhelekile. Isikwe inimba, ndacela umfazi xa ndimbona udadewethu edakumbile khala phentlini-ntlini, intlungu ibhalwe ebusweni, ntyizisi inyembezi. Oh, nam ndizive sele ndimbuzile ukuba udliwa yintoni. Undiphendule ephelelwa ngumoya, ephelelwa ngamandla, evakala ukuba unesinqaza. Uphendule ngelithi ndadlwengulwa ihlandlo ziliqela ngamadoda ayisixhenxe, azixhwiphulela, abuthatha ubuntombi bam, andishiya ndilixhoba. Uthe enye yaloo madoda yandikhuphela ibhozo, yalibeka entanyeni. Ndothuka, ndakhwaza, yabindikhama, ndikhala, ndikhabalaza, kodwa isikhalo sam saphelela emoyeni kubomakhelwane abazange basive, iindlebe zabo zabathuntu ngaloo mini. Xa basiva nto nje bazixelela ukuba bakanokuzityanda igila ngenkukhu kwakwamabelwane sexhelwa. Ngelo xesha ndigutyungelwe zilifu elimnyama, isigebenga sindongamele. Ndandilala obungehliyo ubuthongo ngoba ezazikrelemnqa zandifaka intaka ngelithi ukuba ndike ndayithi vuzi iza kundigqithisa amafu. Nam ndazixelela ukuba le andisokuze ndithi vude ndiwunabele uqaqaqa. Ngenxa yokuba ndandinoloyiko, ndandicingela ikamva lam, ubomi bam, kodwa loo nto ayizange indisebenzele, kuba kaloku intlungu yona yayisoloko indihlokoloza, indixhokonxa entliziyweni. Xa kunamhlanje ndayisola ndindedwa embuzweni. Ukuthula kwandenza ukuyivalela ngaphakathi intlungu yam, ndingayiphalazi kwandomba umgodi onzulu, inxeba elingapholiyo. Endizama ukutsho, bantu basethini, vukani emaqandeni, kubo olungakhaliyo lufele embelekweni. Kwiindaba ezisematheni kumaphephandaba ndifundile, ndiwubonile umfanekiso wentwazana, umntwana osemncinci oze ngobuso ezweni, uqikelelwa kwiinyanga ezintandathu ezele. Kuthiwa udlwenguliwe, wakrwitshwa, wafuthanyiselwa, wafakwa emgqomeni, wogqunywa umzimba wakho, bonakele emva kweveki selelandulele eli. Oh, ngathi ndiyalibona ikamva lakhe liqhakazile, linyamalala. Ndithe ndakuva ukuba unobangela ngutata wakhe, ndothuke ndabila, ndathi ndiphathele namanzi. Aya ndikholwa, andikholelwa uba yintloko yekhaya libangele ezi zijwili zontsundu. Ndivumelene ndiyiphalaze imbilini yam, wophukile umoya wam, intliziyo yam lihlwile, ndixhelekile ngaphakathi, ndiziva ndigevezela, usiba lwam luyangcangcazela. Ndinikeni imvume ndiwatywantyushe ngeentonga zam zomlomo la magwala nemikhwa, ngoba ndafunga, ndagomela, ndathi andijiki, ndimbongi yosiba eyatyikityunjwa ngabaphantsi, yatyikitya isivumelwano sokuba ngesiphiwo sayo esokuze ube inkukhu esikumlomo. Ngosiba lwayo iza kuhloma, ihlaseleze ubugwenxa, busiphule neengcambu, izisinzolo nomanyano jikelele kwindlu emnyama iphelele. Bayakhala abantwana, bayakhala oodade bethu, bayakhala oomama bethu. Buphi na ubuntu, mntu wesilisa? Buphi na ubuntu, mntu wesilisa? Bendilele nto nje nam, ndivuswe sisikhalo sowasetyhini kenteze ezindlebeni zam, kwexhokro entliziyweni, kuba igazi liyajika namanzi ezinzulwini zobusuku, isikhalo sowasetyhini ecela amaxolo, bemhlukumeze engenatyala. Ndithe ndakuba zindlebe, ndeliva ilizwi lisithi, "Ndenzeni?" Kwathi qathe ezingqondweni zam, yathatha induku yam onjongo izeziyokuhlangula. Uthe xa ndiphakathi nendlela, kwathi qatha mazwi katata isithi, "Nyana, uze ungaphakamisi izigalo, induku yakhe isiphamandla." Oh, kanene andiyo liphamisa izigalo, nto nje ndiyo libetha ngeentonga zomlomo, ndibhodla amagama ngqindilili, liqili likhupha inyaniso, izabho ngobhiyane ezingeyonxalenye namthetho. Andifani nazo, gxebe, andisike esithebeni nazo. Ndancanywa ndinguphuncuka bemphetho okwesepha emanzini, kwancama igqubusha legqurha lingqwetha ingqondo, ndagqwetheka ndaqhubeka ngoba ndiligqurha buqu, ndikusiba nephepha ndithakathi yeha, umbongo ndiwutyikitye ebumnyameni ndilele. Khangela amagama yinqwaba, iintonga zomlomo ziqinile ziqondile. Caca ukuwindoda, iindlela zakho mazingaxeli unonkala, sukhekhelezela. Yini mntu wesilisa, uva njani xa umhlukumezo wasetyhini umbona ikhala esitsho isinqala, iinyembezi zinyamnqamle zimibombo, ubuso butywiziso kwamanzi kwiingxixasi. Yini mntu wesilisa, khawuqoqa unyawo lwakho khona ukuze sibuye isidima sendoda. Mntu mni lo nguye, mfundisoni le, mzila mni lo yokuthushe umakhwenkwana sakhulayo. Mihla nezolo akukho nzolo, bayakhala, bayahlukunyezwa, bayadlwengulwa, kambi bayabulawa bengenatyala. Buphi na ubuntu mntu wesilisa? Buphi na ubuntu mntu wesilisa? Sintoni na isono sabo? Madoda, sekutheni na kwandinkohlakalo? Koba nini na imiphefumlo yabo iphumele ezandleni zethu? Koba nini na? Zenzeni imbokodo, abasalufumani khuseleko, abasalufumani nditsho uthando, nto nje balalo bungehliyo bona ubuthongo, benexhala noloyiko, besoyikwesilisa. Tyhini mntu wesilisa, kunantloni. Sekuthena namhlanje woyikwa, sekuthena le nto bayingcuka kule mihla, sekuthena le nto balikroti kwabasetyhini, sekuthena le nto umkhondo wajika wagwaza ekhaya. Siyaphi nisidima nesithozelo sakwandoda madoda? Khani buyelele mbo, khani qinisa umqolo, hayi izigalo niqoqo zingqondweni, niqonde emqondweni wabadala ntlandlolo. Ubenzi bobubi balibambe lingatshoni, ubi nyembezi azweli phantsi, nto nje zinqamleza imibombo kowasetyhini ekhala engenamthetheleli, zide zomele ebusweni bulawa ngokungenalusini. Ngenelela qamata, usathana uze ngamandla kwindlomnyama, buselela isazelo, uhlamba intliziyo kubantu besilisa bayeka ukungcola. Yanga ingalala ngoxolo imiphefumlo yabo abo bathe baphulukana nobomi babo, bebulawa ngabo bancuma nabo, bebulawa ngabo bancuma nabo. Sintoni na isono sabo? Madoda, sekutheni na kwandinkohlakalo? Koba nini na imiphefumlo yabo iphumele ezandleni zethu? Koba nini na? NguSiphamandla Lenkobe.